Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Рӕуджыты вентиляцион аппаратӕн сӕрмагонд ӕрмӕджытӕ республикон рынчындонӕн баконд ӕрцыд хӕрзаудӕны хуыз. Цы хӕссы бӕллиц Дыгъуызты бинонтӕн арӕзт ӕрцыд ног цӕрӕнуат. Бавдыстой сӕ бизнес-проекттӕ, фермерон хӕдзарадтӕ лӕвӕрд цӕуынц льготон кредиттӕ. Хӕрзаудӕны хуыз сӕрмагонд ӕрмӕджыты хуызы. Куыд ӕппӕт дунейы, афтӕ нӕ республикӕйы коронавирусы пандемияйы уавӕр хынцгӕйӕ, не мбӕстаг Пӕрӕстаты Георгий республикон рынчындонӕн бакодта хӕрзаудӕны хуыз. Ӕрӕрвыста сын рӕуджыты вентиляцион аппаратӕн сӕрмагонд ӕрмӕджытӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй уыдон уыдзысты цалдӕр азы фаг. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры реанимацион хайадӕн баконд ӕрцыд хӕрзаудӕн ӕххуыс рӕуджыты вентиляцийӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг чи сты, ахӕм сӕрмагонд ӕрмӕджыты хуызы. Ахӕм ӕххуыс республикӕйӕн бакодта не мбӕстаг Пӕрӕстаты Георги. Уый цӕры Мӕскуыйы ӕмӕ у англисаг фирмӕ Интерсерджикал-ы филиалы генералон директор. Ацы фирмӕ Уӕрӕсейы территорийыл уадзы алыгъуызон медицинон ӕрмӕджытӕ. Пӕрӕстаты Георги Хуссар Ирыстонӕн фыццаг хатт не ххуыс кӕны. Дыууӕ мины азы уый уӕд республикон рынчындонмӕ фыццагдӕр хӕрзаудӕн ӕххуыс чи рырвыста, уыдонӕй сӕ иу. После войны, я помню, 2008 года, 12 числа уже его машина прибыла с этим же расходным материалом, который практически мы 4-5 лет потом этим материалом пользовались. Для нас это существенная, необходимая помощь, очень ценная помощь. И еще раз ему говорю большое спасибо за его такую так, отзывчивость. Рӕуджыты вентиляцийӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сӕрмагонд ӕрмӕджытӕй пайда кӕндзысты ӕрмӕст йӕ рӕуджытӕ хъыгдард кӕмӕн не сты, ахӕм уӕззау рынчынтӕ. Рӕуджыты вентиляцийы аппаратмӕ баиу кӕныны рӕстӕджы нӕ, фӕлӕ ма наркоз кӕнӕ туаггуыр раттын кӕмӕн хъӕуы, ахӕм пациенттӕн дӕр. Расход идет и на наркоз, и на все виды наркозов. Это идет и на всех других видов тяжелых больных, которые страдают острой дыхательной недостаточностью. То есть не только для вирусных больных, но и для всех больных. Рӕуджыты вентиляцийы аппаратӕн ӕрмӕджытӕй пайдагӕнӕн ис ӕрмӕстдӕр иу хатт алкӕцы рынчынӕн дӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты хицӕн ӕрмӕджытӕ. Фӕлӕ реанимацион хайады сӕйраг анестезиолог-реаниматолог Плиты Александры ныхӕстӕм гӕсгӕ, цы ӕрмӕджытӕ райстой, уыдон сты цалдӕр азы фаг дӕр. Битеты Ирина, Гасситы Арсен, информаци рауагъд абон. Фӕстаг суткӕ нӕ республикӕйы ноджыдӕр рабӕрӕг коронавирусӕй рынчын дыууӕ адӕймаджы. Сӕ иу Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны курсант, дыккаг та консулон агентады кусӕг. Афтӕмӕй нӕ рынчынты нымӕц ӕдӕппӕтӕй у 25 адӕймаджы. Цӕгат Ирыстоны та фӕстаг суткӕ рабӕрӕг 70 рынчыны ӕмӕ абоны онг сӕ нымӕц у 1171 адӕймаджы. Уый тыххӕй хъусын кӕны Роспотребнадзоры управление пресс-службӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Се нхъӕлмӕ каст дзӕгъӕлы нӕ фӕцис. Сатихъайраг Дыгъуызты бинонтӕ дӕргъвӕтин рӕстӕджы цардысты аварион цӕрӕнуаты. Президент Бибылты Анатолийы ӕххуысӕй уыдонӕн арӕзт ӕрцыд ног хӕдзар ӕмӕ амондджын бинонтӕ сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйӕ дӕр. Ӕппынфӕстаг сӕ бӕллиц сыххӕст. Бирӕ азты ӕнхъӕлмӕ кӕсыны фӕстӕ Сатихъары хъӕуы Дыгъуызты бинонтӕн хицауад сарӕзта ног хӕдзар, кӕцыйы ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, хицӕн хатӕнтӕ, хинайӕн, хӕринаггӕнӕн. Хӕдзары хицау куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ йӕ ныфс нал уыд, хӕдзар ма цы сараздзысты, уымӕй, кӕцы ныппырх и мифарасады нӕуӕдзӕм азты райдианы Гуырдзыимӕ ныхмӕлӕуды рӕстӕджы. Фӕлӕ уӕд бинонтӕн бантыст сӕхи тыхтӕй йӕ бацалцӕджытӕ кӕнын, фӕлӕ та уый фӕстӕ сымбӕлд знаджы нӕмыг ӕмӕ уӕд тынгдӕр бахъыгдард. Уӕдӕй фӕстӕмӕ бинонтӕ цардысты ӕрдӕгхӕлд хӕдзары. Сӕхи тыххӕй йӕ саразой, уый фадат та сын нӕ уыд. Гранат дзы баппӕрстой, мӕ сывӕллоны чингуытӕ ныскъуыдтӕ сты, ме стъол ныскъуыдтӕ йӕ потолок дӕр ын ныскъуыдтӕ кодта гранат. Пъолӕй дӕр дзӕбӕх сыскъуыдта. Мӕ подвалмӕ дӕр ныххаудта йӕ азривӕй. 2010 азы Дыгъуызты бинонтӕ бахатыдысты президент Бибылты Анатолимӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕна сӕ цӕрӕнуатон проблемӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн. Уый сын ныфс бавӕрдта ӕмӕ къуырийы фӕстӕ бинонтӕм бацыд сӕрмагонд къамис, цалдӕр боны фӕстӕ та проектаразджытӕ. Фӕлӕ уӕддӕр хӕдзары хицауы нӕ уырныдта, йӕ хӕдзар аразынмӕ йын рывналдзысты ӕмӕ иу азы фӕстӕ та ног хӕдзары ӕрцӕрдзысты, уый. Бибылов даргъ-арӕхӕй фӕцӕрӕд йӕ хъӕбултимӕ ӕмӕ йӕ хорз хиуӕттимӕ. Иу ысулӕфтӕн хӕдзар сарӕзта. Бирӕ ӕнтыстытӕ йын радтӕд Хуыцау Ирыстоны цъӕх арвы бын. Мӕ бирӕ фӕкусӕд у хуызӕн бӕрнон бынӕтты. Фӕстаг азты нӕ республикӕйы цӕрӕнуатон фонд фылдӕр кӕны. Хӕдзар райсынмӕ рады лӕуджытӕй сӕдӕгай бинонтӕ систы ног фатерты хицӕуттӕ. Бындуронӕй арӕзт ӕрцыдысты, хӕстон архайдтыты рӕстӕджы чи ныппырх, ахӕм дӕсгай хӕдзӕрттӕ, куыд горӕты, афтӕ районты дӕр. Адӕмы цӕрӕнуатӕ сифтонг кӕныны куыст ис йӕ тӕмӕны, ӕмӕ ацы программӕ ӕххӕст цӕудзӕн ӕввахс дыууӕ азы дӕр. Чертхъоты Регина, Тъехты Джони, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Иуварс ӕрцыд цӕрджыты рагон проблемӕ. Дзауы районы бирӕфатерон хӕдзары ӕрцардысты цӕрӕнуат райсынмӕ рагӕй рады чи лӕууыд, ахӕм бинонтӕ. Уыдон дӕргъвӕтин рӕстӕджы цардысты ӕвзӕр уавӕрты ӕмӕ ныр сӕ цины ӕнкъарӕнтӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стеллӕ дӕр. Дзауы поселочы ног арӕзт бирӕфатерон хӕдзары ныр мӕйӕ фылдӕр цӕрынц сӕ амондджын хицӕуттӕ. Хӕдзар райсынмӕ бирӕ азты рады чи лӕууыд, уыдоны хсӕн сты Гасситы бинонтӕ дӕр. Сӕ къаннӕг сывӕллонимӕ аст азӕй фылдӕр уыдон цардысты чысыл вагоны, цыран сын цӕрынӕн нӕ уыд уавӕртӕ. Тынг ӕвзӕр уавӕртӕ сӕрдыстӕм ӕмӕ абон мах тынг райгонд стӕм, уымӕн ӕмӕ нын постоянно дӕр нӕм ис хъарм дон, газ нӕм и, ахӕм хъарм нӕм у, нӕ двортӕ вообще тынг рӕсугъд арӕзт у. Мӕ гыццыл чызгы фыццаг кӕм ссардтан, мӕ саготы сурмӕ куы кӕнын, уӕд мын постоянно журы, акӕн мӕ мама нӕхи хӕдзармӕ, акӕн нӕ нӕхи хӕдзармӕ. Ӕмӕ стыр бузныг ноджыдӕр ын аргъ ын нӕй ахӕм Ахӕм ӕхсызгондзинад нын сарӕзтой мӕ йын, ӕвӕццӕгӕн, сӕрӕнбонтӕм сын мах кувджыстӕм. Бинонтӕн сӕхи хӕдзар никуы уыд, йӕ саразын кӕнӕ йӕ балхӕныны фадат дӕр сын нӕ уыд. Уыдон бирӕ азты хъаст кодтой хицауады органтӕм, фӕлӕ сӕ проблемӕ аскъуыддзаг ӕрмӕстдӕр ацы аз. Ныр бинонтӕ цӕрынц ног дыууӕхатӕнон фатеры, цыран арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ цӕрынӕн. Цалцӕг ӕрцыдысты нырыккон стильмӕ гӕсгӕ егъау райдзаст хатӕнтӕ, арӕзт ӕрцыдысты гъӕдджынӕй, аразджытӕ бакодтой цӕсгомджын куыст. Дзауы поселочы бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ саразынимӕ скъуыддзаг ӕрцыд ноджыдӕр иу бинонты бирӕазон проблемӕ. Галуанты бинонтӕ 1990 фыццӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ цардысты вагоны. Хӕдзары хицау йӕ цин не мбӕхсгӕйӕ басаст, зӕгъгӕ, ахӕм фатерӕн ратдзысты, ууыл хъуыды дӕр никуы акодта. Хазор уыдис сӕрыныгӕнӕнджы нӕ уыдис, стӕй мох хазор дӕр нӕ уыди мӕ ам сордысты. Тынг фыдӕбӕттӕ кодтам мӕ лӕппуимӕ. Уырнгӕ дӕр мӕ нӕ кӕны, хос хазор мох у уый, нырма ахӕм диссаджы хазор ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдыстӕм афтӕмӕй. Мӕ стыр бузныг зӕгъын хицауадӕн се ппӕтӕн дӕр кастӕн тыхстысты бирӕ хорз адӕмтӕ нырма тынг бирӕ ӕмӕ сын стыр-стыр бузныг зӕгъын ахӕм уавӕртӕ нын кӕй уый тыххӕй. Бирӕфатерон хӕдзӕртты эксплуатацимӕ раттыны фӕстиуӕгӕн скъуыддзаг ӕрцыдысты 80 бинонты бирӕазон проблемӕ. Ноджыдӕр 36 бинонтӕн фатертӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты дыууӕ бирӕфатерон бӕстыхайы арӕзт куы фӕуой, уӕд. Уыдон арӕзтадмӕ ӕрӕвнӕлдтой ацы азы райдианы ӕмӕ кӕд коронавирусы фӕстиуӕгӕн карантин баконд ӕрцыд, уӕддӕр объекты арӕзтон куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц активонӕй. Мӕнӕ места котлованӕн, дыккаг хӕдзарӕн. Фыццаг хӕдзар мӕнӕ куыд уынут, афтӕ уже фундамент цокольный этаж фӕуд кӕнынч, райдайджысты уже куыстытӕ этажты. Дыккаг хӕдзар та в течение недели хай къахтгомӕ баййафа, масте уже фундаментыл кусын райдайджысты. Дзурын байдайын подрядчиктимӕ, ӕмӕ сын нӕй проблемӕтӕ, куыст сӕ мӕнӕ уӕхӕдӕг уынут, проблемӕтӕ джы нӕ ӕстӕккӕ. Фатертӕ уыдзысты дыууӕ ӕмӕ ӕртӕ хатӕнонтӕ ӕмӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты иууыл тыхстдӕр бинонтӕн. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрейы ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕдзӕртты эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты ацы азы кӕронмӕ. Бязырты Стелла, Остаты Заур, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы территорийыл цӕмӕй коронавирус ма апырх уа, уый тыххӕй мидхъуыддӕгты министрады патрулон посты службӕйы кусджытӕ Уӕрӕсейы Федерацийы цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ уадзынц рейдтӕ карантины режим чи халы, уыцы ӕфсӕддонты рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. Уыдон зӕрдӕхсайгӕты тыххӕй зонӕнтӕ адӕттынц ӕфсӕддон комендатурӕмӕ. Нӕ бӕстӕйы экономикӕйы размӕцыдӕн фӕахъаз уыдзӕнис амалиуӕгад райтынг кӕныны хъуыддаг. Уый хынцгӕйӕ нӕ республикӕйы къухдариуӕгад балӕууыд фермерты фарс ӕмӕ сӕ ифтонг кӕны льготон кредиттӕй. Уымӕ гӕсгӕ абон сӕрмагонд къамисы уӕнгтӕ ӕркастысты кредитты райсынмӕ йӕ бӕлвырдгӕнӕнтӕ чи бавдыста, уыдон бизнес-проекттӕм. Голоты Лили Цхинвалмӕ ӕрцыд Ленингоры районӕй кредит райсыны дыккаг этап рацӕуыны тыххӕй. Къамисӕн уый сӕрыстырӕй радзырдта йӕ фермерон хӕдзарады тыххӕй. Лили ныридӕгӕн бабӕлвырд кодта, йӕ бон фермерон хӕдзарад дарын кӕй у, уый. 2010 азы йе фсымӕримӕ райдыдтой ставдкъах фосмӕ зилын ӕмӕ ныридӕгӕн сӕ хӕдзарад у ӕнтыстджын, ифтонг у ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ дӕр. 400 000 сомы кредит та йӕ хъӕуы, цӕмӕй йӕ хӕдзарад рауӕрӕхдӕр кӕна. Сӕ зӕрды ис ацы фӕрӕзтӕй лыстӕг къахфос балхӕнын. Как мы узнали, мы сделали бизнес-план. И мы хотим именно, чтобы купить мелкий рогатый скот. И мы сейчас вот хотим где-то 50 голов. Вот так рассчитываемся. Посмотрим. Къамисы сконды ис авд адӕймаджы: дыууӕ сты президенты администрацийӕ, дыууӕ депутаты, дыууӕ сты хицауадӕй ӕмӕ иу адӕймаг та амалиуӕггӕнджыты хсӕнадӕй. Абон уыдонӕн уыд бирӕ куыст, аныхас кӕнын сӕ хъуыд, кредит райсынмӕ документтӕ чи бадӕтта, уыдонӕй алкӕимӕ дӕр ӕмӕ равзарын хъуыд ахӕм бизнес-проекттӕ, кӕцытӕ пайда уыдзысты куыд амалиуӕггӕнджытӕн, афтӕ бюджетӕн дӕр ӕмӕ адӕмӕн фӕзындзӕн куысты бынӕттӕ дӕр. Кредит райсын кӕй фӕнды, уыдон нымӕц у сӕдӕйӕ фылдӕр ӕмӕ уый та дзурӕг у, нӕ адӕмы кӕй фӕнды амалиуӕгадӕй архайын. Уымӕй дӕр кредиты процент у ныллӕг ӕмӕ йӕ фидын дӕр уыдзӕн ӕнцон. Это реальная, на самом деле очень реальная помощь нашим предпринимателям. Процент, льготный процент, который мы им предлагаем, фонд им предлагает, это 5% годовых. Не во всех регионах Российской Федерации можно получить льготный кредит под такой процент. Сегодня, согласно законодательству, мы делаем упор на сельское хозяйство, так как для нас очень необходимо, чтобы наши собственные товары были на наших прилавках и наши люди, потребители могли приобрести местный товар. Ахӕм хуызы фермертӕн ӕххуыс кӕныны программӕ архайы 2018 азӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ ныридӕгӕн бабӕлвырд ӕрцыд, хорз фӕстиуджытӕ йын кӕй ис, уый. Ныры онг льготон кредиттӕ райстой сӕдӕйӕ фылдӕр фермерон хӕдзарады. Ацы аз кредит райсын кӕмӕн нӕ бантыса, уыдон бизнес-проекттӕм ӕркӕсдзысты фидӕн азы. В следующем году сумма, которая будет предполагаться к кредитованию под льготный процент, будет намного больше, чем это в этом году, где-то до 50 миллионов рублей. С 2018 года мы уже кредитуем индивидуальных предпринимателей вот под этот льготный процент 5%. Уже на сегодняшний день получила кредитов более 100 предпринимателей. Это для нас очень важно. На самом деле мы видим по некоторым конкретным случаям, что результат есть. Кӕцыфӕнды бӕстӕй дӕр прогресс ӕмӕ экономикӕйы размӕгӕнджытӕ сты амалиуӕггӕнджытӕ. Нӕ республикӕйы цӕрӕн амалиуӕгад аразы фыццаг къахдзӕфтӕ. Ахсджиаг у амалиуӕггӕнджытӕн баххуыс кӕнын. Ацы хъуыддаг фӕахъаз уыдзӕн нӕ экономикӕйы рӕзт ӕмӕ иумӕйагӕй республикӕйы размӕцыдӕн. Бязырты Стелла, Тыбылты Алан, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 14 майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ацы боныгъӕд: уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 7 градусы. Ацы уыдзӕнис Дзауы районы уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр: уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14, ӕхсӕвы 4 градусы. Ленингоры районы дӕр ацы боныгъӕд: уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 10 градусы. Ацы уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр: уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.